Hello, apni khan sai ase Hornbill TV la Nagaland Express. Government Middle School Midland Dimapur te puria students khan itya tak classroom laga dorwaja nathaki kena kitab puri ase, school building khotom nakuria nimite. Itu opor Hornbill TV pra school management committee aro colony council members khan logo kotha kurise. Aibi ground report sabo reporter Adona lote. Alop age din te Hornbill TV pra yate Government Middle School Midland laga infrastructure opor kinika infrastructure itu chulai kena jai ase, apni khan ke itu mohan dikhai dise. Aji hoile bi Hornbill TV khan yate aina, specially yate SMC chairman khan aro colony laga council chairman bi ase aro head teacher bi ase. Mohan itu Government Middle School Midland laga upgrade kura piche te kinika hoi kena government, state government hoile bi aro education department hoile bi kinika mudut kuri kena itu school tu loi ja ase, itu details janibo nimite yate council member khan logote bi mohan aji khara kuri kena ase. To mohan janibole mon tu specially itu background, school laga background GPS thaki kena GMS ite upgrade kuri kena ase, kinika kuri kena aise aro itu infrastructure bi mohan dikha nisna itya dorja bi nai. Hoile bi students khan bi itu takan kitab pura time te concentrate bi kuribo napara laga bi mohan huni pai ase. To education department side phale pra bi nohoile bi government side phale pra bi kinika hoina itu building tu complete kuribole napare kena ase, itu starting pra ekta background mohan ke koi dibi. Itu government pra ami khan ke school tu extension kuribo karne poisa 2012 te around 15 lakhs dise. To 15 lakhs dia tu ami khan 13 lakhs something hi paise, kata kati kuri kena. To extension kuribi koi kena poisa dia tu loi kena ami khan purana ghor tu pura bhangai di kena notun construction kurise, RCC building. Itu Midland ami khan laga itu school tu area komti hua para ami khan itu future karne bi provision rakhibo koi kena RCC building banaise. To itu bana tu 13 lakhs para tu napare. Itu para ami khan council khan, members khan, yate SMC members khan, council members khan, aru teachers khan sob contribute kuri kena ami khan itu ground floor aru first floor tu banaise. To banai kena ena kurina school tu upgrade kuri kena etia class 8 chuli ase. Hoile bi complete kuribo para nai. Aru public para bi colony manu khan bi bishi modot kurise. Hoile bi etia itu ami khan complete kuribole poisa tu napunchi kena etia classroom khan, dorwaja khan hobe, itu partition khan, itu khan sob kuribo napare kena ase. To itu napare kena etia bacha khan bi itu ja aha, bacha khan bi bishi bodmas ase. To risk bi bishi ase. Itu para government bi ami khan itu kiman kurise, colony bi ami khan para tak kiman modot kuri dise. Aru government side para bi ki pare itu ami khan laga condition tu sai kena itu modot kuri dile bhal koi na itu request kuri ase. Acha, to ekta bhal khobor tu ine apni khan laga colony council khan para bi, teachers khan para bi contribute kuri kena itu building tu utha parise. To 2012 te 15 lakhs, 13 lakhs nisna paise hoise. Itu piche te itya more than itya 10 sal opor tu jai ase. To inika apni khan foundation tu uthai dise, kintu ground reality tu itya dorja tak bi nai. To education department side phale para bi itu piche te, 2012 piche te itu fund, itu infrastructure khan bi develop kuribole eku side, takan side phale para bi enika dina ahise na nai, na kinika ase? Itu maintenance aru kiba kibi khan tu fund tu olop solop tu di thakibo pare. Hoile bi enika construction aru extension aru itu upgradation, building upgradation itu khan karne tu poisa dia tu ami khan itya tok najane itu department side para. Acha, to itya hoi apni khan itu extension ekla nohoi kena building tu banai dise, kintu alag basic necessities, toilet hobi, moikhan itu khan bi nathaka la bi ase. To lagia laga, itya basic lagia laga to ki ki ase? Basic laga tu ami khan itya toilet, bathroom, itu maiki khan, mota khan karne lage. Aro itu ami khan pani karne bishi dukh pai ase. To itu pani, itu drilling kuri kena pani tani bole, etu laga poisa bi ami khan logot nai. Aro etu karne etu tu bishi ekdom etia need tu etu bathroom aro pani karne etu lage. Thik ase, moikhan further details hoile bi aro piche te lagile aro kuribo. Hoile bi etia yate jua age din te moi etu yate Government Middle School Midland te ahi kena etu infrastructure kinika ase, etu first hand information tu apni khan ke dikhai dise. Aro aji second time yate ahina SMC chairman bi ase aro colony council members khan bi yate ahina moikhan ekta bhal khobor tu public contribution, community contribution. Government school hoile bi takhan nijor bacha khan nimite ekta dangor step chulai kena takhan poisa milai kena etia building structure tu ani dise. Kintu etia complete kuribole napara nimite takhan ki toilet hobi aro building structure etu dorja khan bi etu complete kuribole bachi kena ase. Government tu hoi etia government schools khan hoile bi etu infrastructure, basic facilities bi dibo, quality education dibo koi kena ahi ase. To etia yate Midland Government Middle School laga ekta bhal example tu community contribution he bishi di kena etia takhan sacrifice kuri na ase. Kotha tu etia takhan appeal kuri ase ki quality education dibo koile bi basic infrastructure na thakile etu bi dibo napara hoi jai. Etia takhan building hoile bi etu complete kuribole bi iman poisa bi nalage koise. To government side phale pra bi takhan contribution kuri dia opor te hoile bi quality education, basic infrastructure dibo koile government bi ekta sai di kena etu ekta bhal example community contribution ke bi aro age ahibole din te alop hoile bi etu contribute kuri na etu building bi khotom kuri dile kiman bhal hobo, etu tai khan bi etu appeal kuri ase. Aro moikhan sob jana nisna bishi bhag tu government schools, primary school, government middle schools tu etia bi basic infrastructure bi napai na ase. To etu aste aste ekta bhal example etu sai na Midland Government Middle School laga ekta bhal example sai na alag dusra jaga te bi eneka jaise koile moikhan quality education moikhan laga states aro busti alag alag te bi eneka bhal education dibole laga chances tu bishi ase. Government laga opor te hobo, etu support kuri kena eneka bhal example ke support kuri kena initiate kuri dile. Aji karne imane hobo, moi Adonai Hari with camera person Joy Watts for Hornbill TV, Dimapur. Road Transport and Highways aru Civil Aviation la Union Minister of State General VK Singh Mon District te ahi kena ase aru Monday din te District Administration aru office la head khan logote National Highway projects khan upor meeting loise. Minister ba koise district te development aru bhal kam kuribole nimite local contractors khan hi bhal hobo. Kile mane takhan jaga ke bhal pra jani thakibo. Tai pra meeting te thaka khan ke koise local entrepreneurs khan nimite workshops khan rakhi kena training dibi, contract alag alag khan lobole paribo karne. Mokokchung District te thaka Tuli Subdivision la Government Primary School te Hornbill TV visit kuria homoi physical education karne jaga nathakia laga kotha jani paise aru infrastructure khan bi bia halat te dikhi paise. IB reporter Deep Saikia logote pra details khan sai lo. What? Okay, if I ask you, "Where are you going?" then what you will say? te ahile na exposure aru complete kuri dibo lage. Aru clear na. Etu ekta jhamela ase etu dangor camera laga na. Automatic zoom korile na eneka khelibo lage. Hornbill TV pora Nagaland laga various jaga te jeneka moikhan every government official sobi, education system laga jiman institute khan ase, government office logote thaki kene education institute bi moikhan bishi dikhai ase screen khan te. Hornbill TV la bishi din age pora alag alag district pora. Aji Hornbill TV etia present ase Tuli aru Government Primary School kuntu Longli Lenden Tuli koi kene Mokokchung district laga ekta government primary school ase. Moi camera person ke etu building tu dekhabole kobo. First ESTD hoise kole etu 1982 aru recognize hua tu 2003 te recognize hoise koi kene janise. Hoile bi sabo jaise kole infrastructure te maximum 80% thik ase, hoile bi 2007 laga ekta building te etia kunuba kunuba jaga te apuni khan dekhi thaka nisna, jeneka etu building laga structure te banai kene ase. Ekta rainy season te aru thunderstorm season te eneka materials khan olop problem hobole laga bi ekta kotha ase. Aru sob pora ekta moikhan concern authority khan pora jana tu etia camera te jeneka apuni school la building tu dikhi ase. Aru etu tu 2003 laga building ase koise. Etia camera te dikhi thaka nisna 80% yate bhal ase, structure thik ase. Hoile bi eneka kunuba jaga te building khan te eneka materials lagi kene thaka pora ekta challenge ase. Aru physical education, moikhan etu school te ahi kene ki paise kole details tu ekbar moi share kuri dibo. Teacher tu yate eight ase, classroom seven ase, teacher sufficient ase koi kene authority pora janibole dise. Government primary school ase, hoile bi physical education segment te sabo jaise kole yate proper ekta playground nai, jitu ekdom essential ase. Physical education tu syllabus te thakibo, every student khan etu laga teaching tu pabo ase kole moi ekta camera person ke dekhabole kobo, moi logote olop move kori kene ahi kene kuntu ekta playground every school khan laga thakibo lage. Itu physical education yate practically koribo koise kole moi camera person ke yate pora dekhabole kobo. Itu ground tu ekbar kuntu ground etia moikhan dekhai ase, itu ground tu school laga samne te ase aru itu ground eneka ekta condition te ase, summer season te yate pani giri kene ahibole bi ketiaba to problem hoy aru physically yate mock drill hobi, drill khan hobi, physical exercise khan koribole yate tu ekta thik situation nohoi. Aru eneka thaka pora etu school laga drawback te sabo jaise kole building te kuntu olop drawback dikhi ase. Etu concern authority khan ke request korise ki etu building laga kuntu jaga jaga te dorja khan bi hobi khuri laga ase, pohila pora 2007 pora banai kine thaka pora etia partially maintenance ahise, jitu authority pora moikhan ke already janaise. Partially ki fund ahise, takhan classroom khan repairing korise, desk bench khan anise aru toilets khan te bi eneka moi dekhabo camera person ke kuntu etia toilets khan dikhi ase, eneka dorja khan bhanga shuru hoi ase. To infrastructure te olop kam ase yate aru juntu jaga te moikhan ase etu tu Tuli Mokokchung district laga ase, 2003 te thaka ekta building, kuntu building partially repairing laga ahi ase, hoile bi ekta aru ekta kotha grievances hisab te janibo koise kole moikhan besibhag jaga te eneka government school hobi officials khan visit kora time te jitu jaga te paper works tu ketiaba grassroot level te suppose etu school laga paper works ki ase, takhan before timing kora bhi complete kora dekhise, hoile bi district administration hobi, dusra higher concern authority khan hobi, ahi kine supervise kora laga timing tu gaps ekta thaki ja pora besibhag paper works lazy hua laga bi kotha ekta jani ase. To etu jaga te district administration olop focus korise kole besibhag paper works tu complete hoi kine thaka dekhe, high command pora instruction thakibo, grassroot level te etu kora bhi kore, hoile bi jetia district administration aru supervise committee khan pora ahi kine supervise kora laga timing aru gaps thaka karne besibhag kam tu lazy hoy aru output tu lazy, deri hoi kine ahe koi kine moikhan jani paise. Infrastructure te moikhan etu kuntu 2003 laga building tu moikhan dekhai ase, etu jaga te kam ase. Yate overall grievances kobo koise kole essentially ekta kotha ase, kuntu essential ase playground, physical education laga yate norms education system te thakise kole bi yate practical field te hua nai. To etu jaga te concern authority khan at least horu hole bi ekta ground laga arrangement kori dise koile bacha khan laga kuntu primary level te ase aru etu time te physical education kiman need ase etu porha likha manu khan ene janibo. To etu pora building te hobi ki infrastructure te ase etu ekbar sai dibo lage. Aru second, ground laga kuntu drawback ase etu ekbar sabo lage. Aru moi concern authority khan ke request koribo, supervise kora khan kuntu paper work supervise kore, every government school hobi, institute hobi, district administration pura command dia pisote jetia grassroot level te eneka kam khan kori kene khotom hoy, hoile bi proper time te ahi kene check nokora karne aru proper time te report opor te nidia karne output bhi bisi deri ahe koi kene mokhan jani paise. To eneka aji Tuli area te kiman government school khan ase mokhan A to Z Hornbill TV la screen te dekhabo. Aru etu Government Primary School Longli Lenden Tuli kuntu ase tate overall ahi kene mokhan playground laga kuntu ekta drawback dikhi ase, concern authority khan ke request koribo. Aru overall seven teachers yat, eight teacher yate ase, sat, seven classroom ase. Aru classroom laga structure khan kobo koise koile 80% thik ase. Aru partially Government of Nagaland la education department pura partially room khan bi hobi, ki ki khan bi hobi, fund aha tu utilization bi ki ase, sob everything mokhan thik dikhi paise according to information ami khan ki paise. Hoile bi yate first physical education laga ekta kuntu field dorkar ase koi kene ekta concern authority khan ke sob manu request kori ase. Aru eneka etia Tuli te mokhan government primary school kuntu ground te mokhan khara ase, eneka grievances dikhi ase. Assam Rifles khan specific input pai kena May 1st din Zunheboto town te NSCN NK laga town commander logo tinta military wing cadres aru ekta civil wing cadre ke apprehend kurise. Etu cadres khan logo te para duita .32 pistols, 10 live rounds logo contraband aru extortion receipts khan paise. Etu dhuria khan aru weapons logo contraband khan to Zunheboto police ke hand over kuri luise. May 4th din te Agri Expo Dimapur te pra Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises pra NSIC Venture Capital Fund Limited logo mili kena Amplifying Businesses of Northeast Region through SRI Fund theme under te outreach program lobole ase. IB reporter K Christian Kewo logote details hobo. Micro, Small, Medium Enterprises Ministry, and it's headed by Mr. Narayan Rane, and the secretary for principal secretary to the Government of India on the MSME Ministry is Mr. B.B. Swain, IAS, and there is a POC called NSIC, was formed in 1955 by Government of India, and so we have a fund, a venture capital fund called the NSIC Venture Capital Fund. The fund is called SRI, Self Reliant India Fund, and it's mainly to help the, you know, all India level to help the MSME which needs a equity capital as well as even the, you know, credit and debt capital also. See, if you look at the MSME, you know, sector, ministry, you know, micro, small, medium enterprise sector, it caters, next to agriculture in India, it is a main sector in, you know, main sector which caters to the employment. It caters more than, if you look at the organized and unorganized sector, MSME, it caters more than some 55, 60 percentage of India's labor requirement. It meets, plus it caters to the very good percentage for the export market also. So where this MSME had a space, had a setback during the COVID time, then the Government of India, you know, under the, you know, Mr. Narendra Modi ji, Prime Minister, they want to help that MSME space for mainly through the Atmanirbhar project, you know. So this particular scheme was announced by the Government of India way back in 2020, late 2020, and then, see, mainly to help the MSME space, which needs a capital, you know, for the working capital requirement, or even for the running the business, and even for the continuing the business for next few years, they were needing a capital. So this fund was given, 10,000 crores fund is given by the Government of India through the, you know, Ministry of MSME, and this fund mainly to help the, you know, the fund is called, as I told you, is SRI, Self Reliant India Fund. So, but it is basically, it is called Mother Fund. The fund cannot directly give the money to the MSME units, MSME entrepreneurs. So it can give money to the SEBI registered alternate investment fund all over India. So there are number of SEBI registered alternate investment funds are there in India, right? You know, so we give the money to the fund, that is venture capital fund, could be AIF1 registered or AIF2 registered fund, and they in turn they give money to the MSME mainly for the, you know, growth phase of the MSME, which really need a capital, mainly for the equity, mainly for the equity. Then, so the fund what we given money to the, you know, venture capital fund, it is called daughter funds. Our fund is called mother fund. So the daughter fund take 10 rupees from us, 40 rupees they take it from other investors. The other investor could be even the, you know, sovereign wealth fund of global institutions like, you know, your Temasek Holding or Khazanah, Abu Dhabi Development Investment Authority, or could be even the university fund. There are a lot of university fund, you know, North America based university funds or even the European based university funds. They also get the money. The remaining, I'm talking about, say, 10 rupees we are giving means 40 rupees they have to mobilize from other investors. Non-accredited colleges khan la principals aro IQAC coordinators khan nimite new accreditation framework opor program loise Tuesday te. Higher Education and Tourism la Minister Temjen Imna Along logote. Imna Along pra itu homoi government aro private colleges khan ke mili kena kunba kunba ke views aro ideas khan share kuribi koise. Tai koise government colleges khan time loi, kintu private khan tu juldi faisla lobole pare college la welfare nimite. Minister pra non-accredited colleges khan ke NAAC accredits kuri kena quality education dibi koise. Khali state la students ekla nohoi kena mainland India la students khan nimite bi. To itu thaka ase itya la bulletin karne, aro alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV. Goodbye.